So, jetzt müsst halt eigentlich das ganze Teil wieder ihauen, von A bis Z. Zefix, warum han da uff emol Bojen gestanden? Der erste Kommentar, was gibt, Zefix. Jawohl, Alter. Uff emol stehen da die Bojen, hey. Na, das ist, Alter, das war jetzt grad geil. Ich so, endlich geht's wieder. Er so, Zefix. Ja, Alter, uff emol stehen da die Bojen. Er mag schon gar nimmer. Wer? Du. Jo, schon, aber warum stehen da uff emol Bojen? Warum hast du die in die Schupfe reingerammt? Weil ich da irgendwie ein wenig zu faul war. Ja, das merkt man, dass du zu faul für manche Sachen bist, für viele Sachen. Okay, jetzt geht's wieder, oder? Kylo, schau mal schnell nach. Auf Dings geht's anscheinend wieder. Schaust du mal bitte auf Twitch nach und schreibst du mir rein oder so ein Scheiß oder bla bla bla. Ob's jetzt wieder geht. Merci, merci, merci. Ich hasse Verzögerung. Ja. Ich hasse Verzögerung, wenn der Stream einmal geht, einmal nicht geht, einmal geht und einmal nicht geht. Nein, ich hasse die Verzögerung, weil ich 160 Millisekunden hab. Was, wie viel? 160, 150 hab ich die ganze Zeit. Also Nachlauf. Sprich, ich link und kurz drauf geht der erst los. Dass er wirklich linkt. Okay. Kylo, schreibst du mal irgendwo rein? Ich weiß jetzt nicht grad, wo du anwesend bist. Entweder über Twitch oder über YouTube. Ob jetzt die Qualität passt. Ja. Deswegen kann es sein, dass ich jetzt richtig an Cast zusammenfahre. Leider hört sich scheiße, wenn ich den komischen Radio da grad für mich selber anhör. Oder hört man den nicht? Nein, macht das nicht, weil es sind Lieder drin, die von YouTube gesperrt werden. Echt? Ja. Deswegen frage ich jetzt ja grad, ob man das hört. Kili, hört man das? Mach's aus. Mach's lieber aus. Ich mach kurz so. Ja, das hört man. Okay, dann mach ich mal lieber aus. Mit dem Video kommen muss ich nicht. Musibot? Das sind ja auch gesperrte Lieder dann. Nein, NCS, 2-3 Stunden Liedl. Ja, aber hören die das dann mit? Ja. Okay, ich bin gleich wieder da. Ich bin also. Also normalerweise schon. Warte mal, jetzt mach ich mal ganz kurz die Mucke aus. Jetzt gehen wir da schnell, ne? Ja, ja, die fettesten Schwaden EU West, Alter. Ich glaub, es hackt. Okay, ich komm jetzt gleich wieder. Den muss ich mal anschauen. Die musst du anschauen, die sind echt. Leidels, wenn ich jetzt die Musik abspielen lass, wart halt, weil das ist. Oh, das ist gut. Hört man das? Nur mal so zufällig. Red mal was bitte, Johannes. Hallo, was gibt's? Okay, das ist ein wenig laut. Du musst ja nicht über YouTube, Musibot, weil du kannst die Lautstärken ja selber einstellen. Jetzt warte mal schnell. Das gehört ein wenig lauter. Angie so. Eli, passt das jetzt für euch, ja, die Musibot, also die Musik und so? Oder gehört die noch ein bisschen lauter? Passt jetzt so? Man hört euch nimmer. Aber jetzt hört's mich, oder? Und Musi läuft da. Also geht das jetzt wieder? Jetzt, wenn ich so spui, die Musi ist weg. Na toll. Braucht's eine Musi? Jetzt haben wir keine Musi mehr jetzt. Echt? Muss ich schnell selber schauen. Jetzt habt ihr wieder Musi, oder? Weil irgendwie, jetzt haben wir keine Musi mehr. Ja, jetzt habts ihr wieder eine, oder? Schreibts mal schnell eini. Huhu. Ja, was gibt's denn? Nein, net die, ich mein die annern, die schreiben nix. Braucht nämlich nur schnell einmal en Kommentar zurück, ob's jetzt die Musi hört oder net. Merkst du noch, die is immer noch net da. Die is heit am Häckseln. Musi is immer noch net da. Sebastian, mit der is noch Häckseln, gell? Ich hab jetzt grad selber nochmal schnell auf YouTube einigeschaut, aber ich hör's jetzt auf YouTube. Keine Ahnung. Ich weiß net, hä, warum hört sie es net? Basti? Sag jetzt, du merkst, is noch Häckseln schon, gell? Check das grad net. Ja. Ach so, ganz leise, dann sagt sie halt was. Jetzt müsst's mal, wir können uns auch gern aufschrauben. Aber net zu brutal umeinander, bitte. Na. Jetzt halt geht's, oder? Also passt. Passt. Gut. So, also hört jetzt an Draket, Musi, mich und an Johannes, oder? Das is das Wichtigste. Hauptsach die hören Bulldog. Bulldog, die müssen sie hören. Also Bulldog auf. Bist du. Welcher Musi hast du jetzt eine da? Irgendeine, wo ich gefunden hab, also von NCS. Ja, wo? Über was denn? Ja, wo ich mir mal runtergeladen hab. Ach so, ja, dann. Ah, so passt's. Gut. So mögen wir das. Also, wenn's euch auch passt, dann gefällt mir das. Genau. Ah, jetzt. Was muss jetzt hier nicht jetzt die ganze Zeit da? Wenden. Ja. Und danach leih ich mir für dich einen Schwader aus. Oder du tust danach dreschen, das is mir wurscht. Was du lieber tust. Ja, wahrscheinlich muss ich, ja, genau, Killer Gang, ja, genau. Warum? Was hat er denn gestohlen? Ja, weil ich hab geschrieben, muss ich jetzt das die ganze Zeit da, oder? Weil ich so lustlos gesagt hab, weil irgendwann is zusammengenommen und er schreibt, ja, wahrscheinlich, mit lachendem Smiley. Da muss er bis fertig sein, ganz ehrlich, wie schaut das aus? Keine Ausreden, keine halben Sachen, no excuses. Uh, mir sind achte gewesen. Ja. Scheiß drauf. Mir haben eine Gaudi und das is die Hauptsach. Ja, Gaudi, super. Super. Wir haben so viel Gaudi, ja. So. Du, du, du. Was machst denn du? Was machst denn jetzt schon wieder? Ich fahr besoffen im Kreis umeinander. Ich glaub, ich fahr jetzt einmal, ich glaub, ich tu jetzt einmal Kreisverkehr dran mit dem Auto. Haben wir überhaupt so eins? Oh Gott, ja. Haben wir Auto? Wir haben kein Auto, wir brauchen auch kein Auto. Ich find, das is eigentlich auch ein wenig unnötig, Autos in Landi. Für was sind die eigentlich da? Für Leute, die wo ohne Switchen, hin und her switchen spielen, fahren die. wenn's irgendwo stehen, im Auto von A nach B. Okay, das gibt Sinn. Das gibt durchaus Sinn. Möchtest du noch häckseln oder Ladewagen fahren? Ich glaub, en Teil dä ma häckseln, en Teil dä ma Ladewagen, oder? Ich dät alles häckseln. Uis. Weil mir haben en 40 Kubik Kipper, das kriegst du niemals in en Ladewagen rein. Ja, aber alles häckseln, ich dät jetzt, Ballen haben ma ja genug, gell? Ja. Sollen ma Quaderballen machen? Dann verkaufen ma die Rundballen und dän dafür Quaderballen, die wo schöner zum Stapeln gingen. Also mir is wurscht. Mir können ein paar Quaderballen schon machen, aber halt auch nicht zu viel. Weißt was, mach ma vor ein bissel was, mir machen mal häckseln, oder mir dän einsammeln mit dem Ladewagen und dann dän ma's häckseln auch nochmal. Von jedem ein bissel was, oder? Wie von jedem ein bissel was? Möchtest du ein bissel was Ladewagen fahren? Ja, zum Beispiel. Entweder dän ma was pressen oder mit dem Ladewagen fahren oder mit dem häckseln. Ja, mir is das wurscht, beim Ladewagen fahren sind ma halt schneller, weißt wie ich mein? Dann hängt jeder en Ladewagen ohne. Ja, mir haben aber keinen, zwei. Ja, dann dän ma uns den schnell mieten, der kostet uns ja fast gar nix, wenn ma den schnell hernehmen und gleich wieder weg dän. Ja, okay, dann kostet er bloß einmal, glaub ich. Ja, mir mal schauen. Weil das dät ich nämlich, oder mir machen's ganz einfach, mir dän's häckseln und dann mieten ma uns an den größten Häcksler. Schauen ma, dass ma so schnell wie möglich fertig werden, dann müssen ma so wenig zahlen wie möglich. Den größten brauchst gar nicht, der Russel macht gut. Ja, den kleinsten irgendwann halt einfach. Ja, mal schauen. Ich glaub, ich tu mit dem Bullock jetzt einmal vom Berg runter jumpen. Du, also, hey, Schädel, bist wenigstens fertig mit der Arbeit? Nein, noch nicht. Erst die Arbeit, dann der Sprung. Ja, bitte. Fuck. Lande is voll realistisch. Warum? Ja, weil man kann am Berg auffahren, senkrecht. Man kann runterspringen, ohne dass da was passiert. Willst du mich jetzt verarschen? Bist du jetzt ernsthaft an die... Was? Wo bist du grad aufgefahren, dass du das rausgefunden hast? Nirgendwo. Ich tu grad Schwader, wenden, Heu machen. Warum? Ja, keine Ahnung. Weil du das ja grad gesagt hast, hab ich mir gedacht, du fährst grad irgendeine Wand auf und fährst wieder runter. Ja, könnt ich mir schon vorstellen. Ja, ich kann mir das auch vorstellen, dass du so das machst. Aha. Der, nein. Der neiße Chat wird nicht eingeblendet, hä? Der was für ein Chat? Der neiße Chat wird nicht eingeblendet. Okay, das ändern wir. Merci, Hirse, das muss geändert werden, das is wichtig. Das is eins von den wichtigsten. Das auch. Wahrscheinlich is er wieder stehen geblieben. Ja, ich änder den sofort. Ah, halt auf, halt auf, halt auf. So, jetzt is er aktualisiert worden. Jetzt stimmt er wieder, oder? Hirse. Warum nennst du seinen Namen? Warum? Das macht dem nix aus. Gibt Leit, die mögen das nicht, und dann kriegst du Strafe. Passt, danke. Ah, halt auf, das war der. Nein, das war der Kili. Sorry. Ei. Langsam wollen wir echt was zu trinken. Beep, beep, beep. Weißt, was wir machen können? Dass die Leit mal was anderes sehen außer Wenden. Wenn ich da fertig geschwadert hab, Und ich wer der Schwadern, ja. Und ich wieder den Scheißdreck mache. Ja, freilich, freilich. Ja, so schau ich aus. Ja, genau. Ja, an der anderen Zeit tu ich die Hubbel weggefahren. Warum hört man da ein kleines Kind? Wo denn? Ich hab grad gemeint, ich hab ein kleines Kind plärren gehört. Also nicht plärren, sondern nicht reden, sondern halt einfach was sagen oder so gehört. Ich glaub, ich werd jetzt gleich nach. Also, wieder im Schädel. Okay, also Killer Gang, ich sag jetzt da nix drauf, weil sonst muss ich bloß noch ausrasten. Und das darf man nicht. Warum hat er gesagt? Er hat geschrieben, sag ich doch, du kommst nicht weg. Wahrscheinlich meint er das von den Schwadern oder von Zetten. Ja, und ich darf da dazu nix sagen. Ist das fies? Ist das fies? Tja, hätt jetzt halt lieber halt irgendwie ein Bier, oder hätt jetzt der aufregt, jeder wie ein Blöder. Und ich bin immer nur in der Pause. An der Pause? Wir sind schon nach der Pause, es ist schon 5 vor halb. Ach so. Machen wir halbe Pause, oder? 5 Minuten. Ja. Stell deinen Wecker am Handy, dass du mal die Pause nicht siehst. Ich schau schon mal drauf. Oder Leute, schreibt es mir, bitte. Mach mal schneller. Ja, wenn der Dreckstruck nicht so schnell geht. Tut mir leid. Ach so, macht den automatisch langsamer dann. Ja, der Fendt ist, weil er so bloß noch auf Hälfte von Reparatur war, ist er bloß 11 beim MAN gegangen. Normal geht er 21. Deswegen hab ich auch vor der Aufnahme, vor dem Stream gesagt. Leute, wir machen das jetzt so, wir fahren am Berg auf, machen den Schrott, bis er kaputt ist, damit wir sehen, was dann passiert. Ich hab das noch nie gesehen, wenn der komplett kaputt ist. Bringt ja nix, dass du runnerspringst und alles. Das bringt ja nix. Schneller kaputt geht er ein bisschen mehr. Ah, na, halt auf, der Tank ist halb leer jetzt. Ich lass jetzt einmal den Tank ganz leer werden. Na, weil ich, oh. Ich möcht mal sehen. Abschleppstangen oder sowas drin? Na. Gespannt mal. Dann lieber nicht, oder? Na. Weil ich extra ein Auto und Servicewagen kaufe, da bin ich zu faul dazu. Ah, so, das ist das, das jetzt vorzulässt. Ah, wir könnten einen Servicewagen kaufen, da kann man Flüssigkeit auffüllen. Das war ja mal gewandt. Das geht ja mal anders einsetzen. Die sind bloß, ja, okay, die sind bloß 8000. Ja, okay. 8000 kann mal wieder notwendig sein. Am Ende regst du dich auf, dass du das gemacht hast. Naja, hast du wieder recht. Mach alles mit einem Sinn. Und der Sinn hinter dem Servicewagen ist eigentlich null. Aha, passt. Herr Butler James, so heißt. Sind Sie noch anwesend? Oder haben Sie den Herrn Ludwig Wiedhammer, so wie er auf YouTube heißt, informiert? Wir müssen wieder über Deutz diskutieren. Einfach so aus Spaß. Und es geht ums Prinzip. Dass sich was rührt. Warum, dass sich was rührt? So am halben oder offenbar fertig ist der Deutz-Motor. Na, Spaß, nur Spaß, Deutz ist geil. Also, bist grad wieder dazugekommen. Ja, wir haben gesagt, hast schon den Großbauer informiert. Also an Ludwig Wiedhammer, wie er sich nennt. Auf YouTube. Weil wir müssen wieder ein bissel über Deutz schnobeln. So einfach so, dass man wieder ein bissel aufregen können. Also der explodiert im Chat. Wahrscheinlich schreibt er die größten Schimpfwörter rein, die du weißt, oder? Ja, dann werd aber ich gesperrt und nicht die. Ich bin auf jeden Fall gleich fertig mit Schwadern, gell? Nur so zur Info. Sprich, du darfst nur bei den 19 und 20. Ach, leck mich doch. Ich glaab, Pause werd für mich net stattfinden. Mir werren zwar Pause mache, ich wer schnell was trinke, aber ich wer halt dann in der Pause kurz weitergruppe und do werd's dann halt nur Musik hören. Mei Stimm net, aber ihr sieht's was. Gruppen? Schau, so bleed bin ich schon von dem Scheiß. Verwenden. Ja. Ja, Killer Game. Killer Game. Bitter, ja, das is bitter für mich grad, ja. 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 Nur Scheiße, komm mal, nur Scheiße. Na, weißt was, ich tu jetzt irgendwie pressen oder so en Scheiß. Ja, du darfst dir die scheene awwelasse, oder? Ja, ja. Freilich. Hey, was? Ja, ja, freilich, gar nix, freilich. Was machst dann du jetzt dabei? Na, dann fahrst du halt die Ballen weg in der Pause. Ach so, na, na, passt schon, passt schon, passt schon. Ich hab schon nix. Das is doch schwar dann, hä? Ja. Ja, was meinst du, warum ich die Scheißballen da hingestellt hab? Du bist so. Ich tu sie net ein, du hast sie wieder vergessen. Na, halt, die Rundballen bleiben da. Na! Ja, hat's die? Hat's die, du wolltest doch jetzt Gmadderball machen. Nein, das war bloß so ein Vorschlag, ich will meine Rundballen halten. Weißt du, ich hab sie zwecks der Fleiß da hingestellt, oder? Ja, die sind doch sowieso umgefallen, weil ich dagegen gefahren bin. Ja, das sieht man. Ja, soll ich jetzt die Rundballenpress gleich dran lassen oder soll ich sie wieder aufräumen? Räum's auf und tu Gmadderballen pressen, aber irgendwie so 20 oder so. Und dann dän mer noch häckseln auch noch, oder? Ja. Aber zuerst müssen mer halt auch noch fertig schwadern. Sprich, ich tu jetzt doch net die Rundballen verkaufen, sondern weiter schwadern. Weiter schwadern. Weiter, weiter, ja, weiter, dass es weitergeht. Du grad um die rum, hey, jetzt, das glaub ich. So, jetzt schauen wir mal nach. Pickaxe, nein, da ist in Paletten von Netzfolien von Garnrohren. Was braucht man denn da? Netzfolie, okay. Nein, wir brauchen Garnrollen. Na, da, ja. Aber net für d'Heuballenpress. Jo. Na, da steht Netzfolie. Netz? Hä, ja, für welche Press? Ja, für Quaderballenpress. Na, Rundballen, mein ich. Warum möchtest du Rundballen machen? Na, Rundballen müsst mer auch die Netzfolie und da nemm ich jetzt gleich welche von Händler mit, hab ich gesagt. Ja, aber wir machen jetzt Quaderballen ein paar. Ja, ich kauf jetzt mal zwei Netze ein, für 1000, net einmal für 1000, für 1000 Euro. Ja, okay, 1500. Hä, wie viel hast du jetzt gekauft? Drei Paletten, oder? Nein, zwei, also einmal für Quaderpress und einmal für die Rundballen. Hä, welche brauch ich? Ich check gar nix mehr, egal. Also, es gibt ja eine Netzfolie für die Rundballen und eine für die Rund- und für Quader gibt's ja einmal Netzfolie, gell? Ja. Und da hab ich jetzt jeweils eine gekauft, weil alle zwei aufgefüllt werden müssen. Da fahr ich jetzt mit dem Manitou, mit dem Anhänger schnell runter. Und hol die zwei. Jetzt kapiert. Ja, kannst du schon machen. Deine Stapelkünste, die werden die Leute wahrscheinlich sehr gern sehen. Wenn der geschissene Manitou nicht geht, ach, leck mich doch. Und welcher Bullock hat denn gleich nochmal einen Frontlader vorn dran? Mein Fendt. Und Valtra, der hat auch einen. Ja, gut. Brav. Mein Fendt, der hätte es ja nicht gegeben, den schönen Favorit irgendwas. Na, 515C. Du, Basti, es ist schon noch ruhig. Mach das Ganze bitte in der Pause. Ehren. Bruder Kylo. Hashtag Ehrenbruder Kylo, ja. Der Kylo kommt vielleicht über sein Handy nochmal. Okay, dann mach ich, Leidels, dann mach ich das jetzt in der Pause. Ich dra Nusi wieder auf. Ihr sieht es so, nur man hört uns nicht. Und muss ich halt um. Genau, mehr ist eigentlich da nicht. Kann man sagen. Genau, passt. Dann sehen wir uns so was, so 40 sehen wir uns wiederum. Passt. Schreibt's dann einfach bitte in den Chat, wenn 40 ist, falls ich's übersehe. Genau. Dann sag ich dabei, habe die Ehre, bis 40. So, da sammer wieder. Pause is vorbei. Jetzt kriegt's mol net so lautstarke Musi, so aggressive, genau. Ich hab jetzt grad unter der Pause, haben wir jetzt grad geratscht ein bissel, was wir machen. Ja. Und ich hab jetzt das einmal aufgeladen, die Netzfolien und so. Genau. Wir werden jetzt wahrscheinlich noch so circa 10 Minuten da, 10 Minuten, Viertelstunde, ja, erst 10 Minuten sowas. Dann werden wir wahrscheinlich den Stream beenden. Es ist aber noch nicht sicher. Eigentlich schon, oder? Eigentlich schon sicher. Da machen wir dann noch einen kleinen Scheiß, der was jetzt nicht so interessant ist, sagen wir's einmal so. Genau. Und dann, das, wo wieder interessant ist, da macht man jetzt dann ein bis drei Aufnahmen. Das kommt dann nächste Woche, ist dran. Dienstag ist wahrscheinlich wieder Rainbow Six Siege. Und ich glaub, Johannes, wir fädeln das jetzt ein, dass wir Donnerstag oder Freitag Landi-Stream machen, oder? Falls wir Zeit haben. Welcher Tag legen wir fest, Donnerstag oder Freitag? Festlegen tun wir gar nix. Nein, ich mein von denen zwei Tage, also so, da wo wir streamen. Oder was? Ja, genau, wenn wir halt Lust haben. Oder Zeit haben. Ach so, ja, eher Donnerstag. Gut, passt. Dann, Leute, dann habt ihr's jetzt auch gehört, jeden Donnerstag is Stream, falls wir Lust haben, von Landi oder von irgendwelchen anderen Simulationen, was weiß ich. Und Dienstag is eher so Rainbow und so die Spiele, genau. Nur, dass ihr schon mal Bescheid wisst. Die is immer von 8 weg. Außer es ist irgendwas anderes dazwischen gekommen oder sowas wie in den letzten paar Tagen. Dann halt nicht. Und bis dahin werden halt ein paar Videos rauskommen, zwei, drei, vier, fünf, wie es uns halt auch gefreut. Auf jeden Fall, es werden Videos rauskommen. Definitiv, aber wir werden jetzt den Scheiß aber machen, weil wen interessiert es denn schon so, wie das hin und her uploaden und so. Oder die ganze Zeit zetteln. Also, das war jetzt auch lustig, wie wir jetzt da geratscht haben. Genau. Ist schon griwig. Was machst du grad noch? Ich tu grad noch fertig schwadern. Fertig schwadern. Wo soll ich die Netzdinger? Ah, ich tu die Netzdinger da hin, okay, jetzt bin ich grad voll da. Neben die Ding hin. Ja, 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 hab ich jetzt auch grad gesehen. Spritzflüssigdünger-Zeig draufi. Nein, da fahren wir jetzt einfach drüber. Nein, fahrst nicht drüber, es ist, haut's da oben. Okay. Schade. Gefährliche Sache, gefährlich, gefährlich. Gilly, bist du wieder da? Oh, jetzt bin ich wieder sternhagelweiß. Tja, weil du aufgefahren bist, gell? Auf den Kolch. Kolch ist was anderes wie Kalk. So. Oh, meine Innenansicht. Leute, was ist jetzt besser, die wo zuschauen, Innenansicht, also bei meiner Fahrdings her, oder eher Außenansicht? Sagt mir einfach mal Bescheid. Ich fahr lieber gern mit Außenansicht, weil ich da besser kontrolliert bin. Also besser steuern kann. Aber eigentlich ist bei jedem unterschiedlich. Du fährst doch gern drin, gell? Oder? Ja. Nein! Außer manche Sachen, beispielsweise Zettern, Schwadern, fahr ich nicht innen, aber sowas wie Ladewagen, Press, Häcksler oder so wird Oder so Frontladerfahrten, das wo jetzt ich grad mach. Oh ja, da Innenansicht, oh, das ist so geil. Ja, ich kann das nicht so wirklich. Ich komm da nie in das Loch rein. Ja, okay, das ist ja was anderes mit Maus und Tastatur zu fahren, wie mit einem Setup, wo ungefähr 300 Euro kostet, no flex. No flex. Ja, also, ich möchte wieder sie flexen. Und wann spannst du dann jetzt do immer die Buden zu? Wo? Oder wann darf ma sich nur noch mit zwo treffen oder drei? Oa Freund darfst du dich selber treffen, sprich, du bist am Ende zu zweit. Also sprich, wenn ich mich jetzt mit drei triff, dann is es wieder illegal. Also wenn ma zu dritt sin. Ja. Alle. Ich glaub schon. Also ich glaub schon. Ich bin mir net sicher. Aber wenn ma sich jetzt am Wochenende nur zu dritt eihockt, das passt dann wiederum. Ich glaub, das geht noch. Ich glaub, das gilt erst ab Montag oder Dienstag oder so, glaub ich. Wenn's eber von euch weiß, soll das im Chat reinschreiben. Dät mich jetzt einmal kurz interessieren, ja. So. Gibt's eigentlich die Trucke noch wie in LS17 oder so? Die, wo ma Kabine dran kann? Ja, klar. Musst du bloß einen richtigen Mod finden. Na, na, kein Mod. Die gibt's ja normal bei LS17, da hat's ja ohne Mod gegeben, das war Standard, da wo's Kabine dran kannst. Ja, nein. Doch, die Valtra waren das, ja, die sind die schon, aber es gibt's halt nur ab die größeren Modelle. Nicht ab den kleinen, wo wir da haben, also, oder schwarz. Bei den großen, bei, ich glaub, der S-Serie und T-Serie gibt's es. Aber bei den Fendt gibt's das, glaub ich, nicht, gell? Doch, bei manchen gibt's, bei den neuen schon. Beispielsweise beim neuen 42er, da gibt's es schon. Aber der ist noch nicht so lang draußen, den gibt's, glaub ich, nur als Mod. Der ist noch gar nicht im LS richtig drin selber. Ich wüsst halt nicht, wer den schon gemoddet hat. Ach so, Montag, schreibt der Christoph. Ja, okay. Am Montag. Passt. Ich seh dir. Kylo, bist du noch da, oder bist du noch zugekommen, oder hast du nimmer dürfen? Hast du eigentlich gerade Heckgewicht da? Na, warum? Oh Mensch. In echt tät ich jetzt hoffen, dass dich noch vorne auf den Frontlader stellt. Oh nee. Hat's die Scheißkuh wieder umgeschmissen. Du, es ist 10 vor. Naja, mach das da noch schnell fertig. Wie lang dauert's noch? Ungefähr. Nimmer lang. Weil du weißt, welches Risiko jetzt dann eintritt. Herrgott, jetzt is mir die scheiß Gabel umgefallen. Das müssen aber Landi auch noch verbessern, also scheint's. Dass du auch die schwersten Gegenstände aufheben kannst, aber nur mit Mühe und Kraft. Also halt, da bin ich echt halt einfach auch. Dass langsamer geht. Ja, genau. Aber dafür kannst du es auch, also so quasi, dass das halt, dass dann steht, ja, du hebst das nimmer oder so. Bis zu diesem Winkel geht's noch und bla bla bla. Ach so, du meinst, es ist wie, wenn du schwere Sachen mit der Hand aufheben magst, ein Holzstückel oder so. Ja. Zu schwer oder so. Ja, verstehe ich schon. Ja, das ist dann quasi, dass es probiert, der Charakter, Und wenn er's halt nicht schafft, dann steht halt dieses „String ist zu schwer, es bringt nicht weiter“ auf, fertig. Oder dass d' Mülltonne umeinander zahn kannst, dass Polizei gibt und bla bla bla. Ja, die sind aber Sachen, ganz ehrlich, die sind weite Zukunft. Ja, alter Truck hat's doch geschafft. Ja, aber bei denen ist es bloß, wenn du schnell fährst, dann blinkt die Sirene ein, Polizeiauto schießt vorbei und du kriegst eine Strafe. Mehr is nicht, also die halten die nicht einmal an. Na. Ja, wow. Bei einer Grenzkontrolle, soweit ich weiß, wenn se die anhalten oder wenn du aussi musst in Grenzkontrolle, dann bleibst du stehen, drückst Enter und dann kannst du weiterfahren. Oder dann wartest, gibt's einen kurzen Ladevorgang und dann darfst du weiterfahren. So, parken wir mal in den Wald drin noch schnell. Perfekt, bin ja fertig geworden, Mensch, wo denn? Ja, dann passt's ja grad, dann kannst du da auch noch schnell kommen, oder? Einmal schnell reinfahren daher. Ja, wurscht, das kannst du noch auch schnell machen. Komm einfach schnell her. Und verabschieden. Ja, wo möchtest du denn hingehen? Haus. Wohnzimmer? Mir ist das wurscht. Oder Küche? Ja, Küche, weil Wohnzimmer gibt's ja in dem Haus nicht. Okay. Ja, dann wünsch ich euch was. Ich würd sagen, wir sehen uns dann in die Videos wieder oder allerspätestens am Dienstag mit dem Kylo wieder im Livestream, Rainbow Six Siege. Genau. Falls es, der andere geht schon wieder. Es ist noch nicht einmal fertig und der andere Hirsch geht. Ja, okay. Und Videos, oder habt ihr noch irgendwelche Fragen oder so? Keine Ahnung. Spiele, Anträge, was weiß ich. Warten wir schnell ein paar Minuten. Mach mal schneller. Komm, ja, man kann einmal mitspielen, oder? In naher Zukunft wahrscheinlich schon, ja. Auf eine extra Map. Nein, der Map fragt er, glaub ich. Wer? Der Dings, der Killer Gang. Ja, können wir schon mal machen. Er hat ja noch geschrieben, eigener Hof oder bei euch? Bei uns. Okay, passt. Die werden wir ja nicht alle machen, deswegen macht der eigene Hof keinen Sinn, oder? Na, ja. Na, dann. Ja, passt. Ah, er hat nur mal was geschrieben. Kann man einen eigenen machen, also falls er Lust hat, meint er, glaub ich. Na, machen wir selber nicht. Ja, oder wir schauen. Ja, also is, sagen wir's halt so, glaub ich, uns war's jetzt relativ, aber dadurch, dass es eigentlich nichts rentiert, braucht man das eigentlich nicht anfangen. Ja, und in diesem Sinne sag ich euch, schleicht euch ins Bett. So, Johannes, hast du noch was zum Sagen? Außer Servus. Na, servus, Leute. Genau, ich wünsch euch auch was. Haut's eich nei. Habe die Ehre.